mucho tiempo, en un país poblado de magos y de hadas, vivía una pobre muchachita llamada Cenicienta. Vivía con su madrastra y sus dos hermanastras. Envidiaban su belleza y la trataban como a una criada. ¿Dónde estará esta chica? ¡Cenicienta! ¿Sí, madrastra? Tráeme el desayuno y ponte a fregar. Ahora mismo. Pero Cenicienta hacía los trabajos más duros con una sonrisa letal. No tengo hambre. Los meses pasaban para Cenicienta, llenos de sueños, pero sin mucha dicha, hasta que un día llegaron las invitaciones para el gran baile de Parada. El rey quería dar un baile gran, cual según se decía el príncipe escogería novia. Chicas, no me explicaban baile. ¿Que va a ser un baile? ¿Y puedo yo también? No, mira que pinta. ¡Ponte a barrer! ¡Eso! El único sueño que tengo es ir al castillo real. Es lo único que pido. ¿Por qué lloras? ¿Pero quién eres tú? Soy tu hada madrina, Rowenta. ¿Y vas a hacerme el sueño de ir al castillo? Sí, y además te daré un lindo vestido. ¡Bien! Anda, niños, ayúdame a vestir a Cenicienta. Cuando yo diga son las palabras que siempre digo yo, vosotros tenéis que decir bididi, badidi, bum. ¿Entendido? Sí. Saracadura, mexicadura, bididi, badidi, bum. Son las palabras que siempre digo yo. Bididi, badidi, bum. Saracadura, mexicadura, bididi, bum. Son las palabras que siempre digo yo. Bididi, badidi, bum. Gracias, Rowenta. Na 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 na